Yeah. Dengar langkahnya berat, bukan karena beban tanggung jawab, tapi kantong yang terlalu tebal. Yeah. Kantong tebal, langkah ponggah, senyum palsu. Pidato tentang rakyat, tangannya sibuk hitung angka lalu. Di atas mimbar bicara moral dan amanah, turun ke belakang layar nurani langsung kalah. Kursi empuk bikin lupa jalan berlubang. Kata pengabdian dipelintir jadi peluang. Kami kerja pakai keringat, mereka tanda tangan. Satu goresan pena, hidup banyak orang ditentukan. Mereka bilang ini semua demi stabil, padahal stabil buat mereka. Rakyat tetap rapuh dan kecil, setiap kebijakan punya harga. Dan anehnya selalu rakyat yang diminta bayar. Kantong tebal, kantong tebal, kantong tebal. Hati menipis, janji disimpan, empati habis. Kantong tebal, telinga kebal, teriakan di bawah dianggap angin lewat semalam. Kami lihat rapat panjang, meja penuh sajian, di luar pagar antrian bantuan jadi pemandangan harian. Mereka debat soal angka, presentasi rapi, sementara hidup kami berantakan. Tak masuk slide presentasi, proyek datang tanpa kata pembangunan, tapi yang dibangun cuma jaringan dan lingkaran. Nama-nama sama, ganti jabatan, serahkan diwariskan kayak tradisi tak tertulis di undangan. Kata makin tebal tiap musim berganti-ganti, hukum terasa lentur kalau yang pegang punya kunci. Kalau salah kecil rakyat langsung diseret, kalau salah besar disebut kekhilafan lalu cepat dilupakan. Kantong tebal, mata tertutup, realita rakyat dianggap cukup. Kantong tebal, suara kami tenggelam di balik tawa mahal dan jam tangan berkilau takdir. Kantong tebal, kantong tebal, kantong tebal. Yeah. Ini bukan iri, ini muak. Karena serakah yang dirayakan selalu menuntut korban paling lemah. Mereka ajarkan kami sabar dan tertib, tapi konto di atas justru rakus dan licik. Kata proses jadi tameng sakti, buat menunda keadilan sampai orang capek menanti. Kami hafal pola, masalah muncul dibentuk tim lalu senyap tanpa suara. Sementara kantong tetap aman, yang bocor cuma kepercayaan dan harapan. Mereka bilang negara ini milik bersama, tapi aksesnya terbatas buat yang punya nama. Kalau keadilan bisa dibeli, tak heran nurani dijual kiloan di pasar sunyi. Pasar sunyi. Kantong tebal, sejarah mencatat, bukan kemewahanmu tapi luka yang kau buat. Kantong tebal, jangan kira abadi, ingatan rakyat panjang dan waktu tak bisa disuap pakai materi. Kantong tebal, hey, hati tipis, hey, kantong tebal, hey, rakyat kritis, hey, kantong tebal, hey, hati tipis, hey, kantong tebal. Kantong tebal, kantong tebal, kantong tebal. Kantong tebal. Yeah. Flow Nusantara. Dasi rapi, senyum tipis, di balik jas lapar yang tak pernah habis.
Rakus berjas, ya. Rakus berjas, langkahnya halus, pidato beraroma moral, niatnya busuk. Kata-kata berkilau, isi kosong, satu tangan di dada, tangan lain ngitung komisi di lorong. Ruang rapat dingin, empati beku, keputusan jatuh cepat, nasib ribuan orang ikut jatuh tanpa tahu. Mereka bicara stabilitas, kami dengar rangkaman, karena stabil buat mereka sering berarti rakyat yang dikorbankan pelan-pelan. Kursi empuk jadi singgasana, janji jadi aksesoris dipakai saat kamera menyala. Kami kerja pakai tulang, mereka panen pujian, satu tanda tangan kata mengembang, luka ditinggalkan. Rakus berjas, rakus berjas, ya. Rakus berjas, mata kebal, suara dari bawah dianggap noise yang tak vital. Rakus berjas, kenyang sendiri sementara kami diajari sabar sambil antre mimpi. Kami lihat jam mahal berkilau, waktu rakyat habis di antrean yang tak kunjung usai. Mereka debat angka di layar, perut kosong tak pernah masuk tabel, tak pernah dapat prioritas besar. Hey, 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 proyek dipoles kata pembangunan yang tumbuh cuma jaringan dan lingkaran. Nama sama berputar-putar, ganti jabatan pola tetap itu bukan kebetulan, itu rencana yang pintar. Hukum elastis bisa diregangkan, kalau kau punya akses pasal bisa diredamkan. Salah kecil langsung dihantam, salah besar dipanggil kekhilafan, dirapikan, dilupakan, diselamatkan. Yeah, yeah, yeah. Rakus berjas, telinga tertutup, teriakan keadilan dianggap mengganggu tutup. Rakus berjas, sejarah mengintai, kilau hari ini akan pudar, catatan luka tetap mengikat. Ini bukan iri, ini muak, karena serakah yang dirayakan selalu minta tumbal dari yang paling lemah. Yeah, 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 yeah. Mereka ajarkan kami tertib dan patuh, tapi contoh di atas justru licik dan rakus penuh. Kata proses jadi mantra sakti, buat menunda adil sampai orang capek menanti. Hai, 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 kami hafal pola senyap, masalah muncul tim dibentuk lalu kabur tanpa jejak. Sementara kepercayaan bocor deras, yang ditambal cuma citra bukan akar yang jelas. Hey, mereka bilang negara milik bersama, tapi gerbang dijaga buat yang punya nama. Kalau nurani bisa dinegosiasikan, tak heran prinsip dijual kiloan di pasar kebijakan. Ya, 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 ya. Rakus berjas, jangan salah sangka, diam kami bukan bodoh, kami mencatat dengan mata. Rakus berjas, ingatan panjang, setiap langkahmu terekam, setiap janji jadi hutang. Kami rap bukan buat sensasi sesaat, kami rap buat arsip perlawanan yang padat. Setiap berpisau kata bukan buat melukai, tapi mengupas topeng yang kau pakai tiap hari. Kalau lirik ini terasa terlalu keras, ingat ketidakadilan lama tak tunduk pada bahasa halus yang malas. Kami tak minta istana runtuh, kami minta nurani pulang, tanggung jawab tumbuh. Karena saat jas lebih mahal dari hati, negeri ini berjalan pincang tiap hari. Dan saat sorot lampu padam, yang tersisa cuma kebenaran dan gema dari bawah yang tak bisa kau redam. Rakus berjas, topeng jatuh. Ya, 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 ya. Rakus berjas, rakyat bangun. Ya, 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 ya. Yeah. Di meja itu keputusan lahir. Di bawahnya, nasib orang digulung diam-diam.
Meja kekuasaan, kayunya licin bukan karena dipoles, tapi karena kebenaran sering disisihkan. Kursi empuk, gelas kristal rapat tertutup. Di luar pagar suara rakyat dianggap gangguan yang harus ditutup. Satu ketukan palu, hidup berubah arah tanpa pernah menatap mata yang bakal patah. Mereka bilang demi negara, demi stabilitas. Kami dengar demi lingkaran, demi prioritas. Agenda ditata rapi, hasilnya sudah ada. Diskusi cuma formalitas buat kamera. Siapa duduk paling dekat ke pusat, paling cepat dapat porsi paling kebal dari gugatan. Meja kekuasaan, tangan kotor bersalaman. Keputusan mahal lahir dari ruangan tanpa perasaan. Meja kekuasaan, suara kami ditahan. Kalau tak sejalan, dianggap bayangan. Kami lihat daftar hadir penuh nama lama. Ganti jabatan wajah sama, bola bulang tanpa drama. Konflik kepentingan disamarkan istilah. Bahasa rapi buat nupin arah yang sudah salah. Data dipilih, angka disaring. Nyata kosong dipinggirkan, disebut tak relevan lalu mengering. Kebijakan turun seperti hujan deras. Yang punya payung aman yang telah masa kuyup sampai keras. Hukum dibaca setengah, pasal dilipat. Kau punya akses pin terbuka, rapat buat yang tepat. Kami tanya keadilan di mana? Jawabannya prosedur panjang berputar lalu hilang makna. Meja kekuasaan, telinga kebal. Teriakan dari bawah diperas jadi formal. Meja kekuasaan, sejak mencatat bukan gelarnya tapi luka yang melekat. Ini bukan teori, ini pengalaman. Karena tiap keputusan tanpa empati selalu minta korban paling rentan. Mereka ajarkan kami taat dan tertib, sementara contoh di atas cair, lentur selektif. Kata proses jadi tameng sakti, menunda adil sampai orang capek menanti. Tim dibentuk, rilis dibuat, masalah diseret waktu sampai publik lelah dan lupa cepat. Sementara meja tetap penuh jamuan, rakyat cuma dapat remah kebiakan. Meja itu tak pernah kosong, karena di sanalah kepentingan disusun rapat berlapis berlorong. Kami tahu pita, kami hafal jalur, karena yang tak duduk di meja selalu jadi sasaran atu. Meja kekuasaan, jangan kira abadi. Ingatan rakyat panjang waktu tak bisa dibeli. Meja kekuasaan, catat ini baik-baik. Diam kami bukan setuju, kami menyusun balik. Kami rap bukan buat sensasi, kami rap buat arsip yang tak bisa dihapus revisi. Setiap berpalu kata bukan buat menghantam, tapi mengetuk nurani yang lama terkunci dalam. Kalau lirik ini terasa terlalu keras, ingat kebohongan lama teruntuk oleh bahasa halus yang malas. Kami tak minta menjadi bakar, namun eksekusi tanggung jawab transparan dan terbuka lebar. Karena saat keputusan lahir tanpa wajah rakyat, negeri ini berjalan cepat tapi arahnya sesat. Dan ketika lampu rapat padam, yang tersisa cuma gema kebenaran terjadi sapu taplak tak bisa kau redam. Meja, buka mata. Meja kekuasaan, rakyat ada. Bukan maling jalanan, ini rapi, resmi, lengkap dengan stempel dan tanda tangan. Seraka berisi, rakus tapi sopan. Datang pakai jas, pulang bawa konsesi dan konsultan. Mereka bilang legal, kami bilang licik. Karena yang sah di atas kertas sering jahat di praktik. Tanda tangan turun kayak hujan, tanah hilang, laut rusak. Hidup orang jadi taruhannya. Mereka bilang izin usaha, izin telola. Kami dengar izin menjara, resmi tanpa rasa bersalah sama sekali. Ruang rapat bersih, keputusan kotor. Yang kena imbas tak pernah diajak bicara, cuma dipotong sektor. Nama rakyat disebut di paragraf awal, lalu dikubur di catatan kaki. Formal tapi fatal. Seraka berizin, legal tapi kejam. Hukum dipakai tameng, nurani ditinggal tenggelam. Seraka
berizin, rapi penampilannya, kerusakan diwariskan, keuntungan dirayakannya. Kami lihat peta dibagi seperti kue, yang pegang pisau bukan yang lapar, tapi yang duduk santai di kursi empuk berasi. Wilayah dicap potensi, padahal di sana ada rumah, sejarah dan mimpi. Mereka bilang kompensasi, relokasi, kata halus buat mengganti hidup dengan angka mati. Yang menolak dicap penghambat, padahal yang dihambat cuma keserakahan yang terlalu cepat. Izin diperpanjang, evaluasi basa-basi. Kalau pelanggaran muncul diselesaikan lewat administrasi. Denda kecil buat dosa besar, kerusakan puluhan tahun dibayar receh. Itu bukan adil, itu kasar. Hey! Serakah berizin, telinga kebal, teriakan korban diperas jadi laporan final. Serakah berizin, jangan salah paham, ini bukan kemajuan kalau yang maju cuma segelintir orang. Serakah berizin, telinga kebal, teriakan korban diperas jadi laporan final. Serakah berizin, jangan salah paham, ini bukan kemajuan kalau yang maju cuma segelintir orang. Kalau semua sudah berizin, kenapa luka tetap nyata? Kalau semua sudah sesuai aturan, kenapa yang rugi selalu sama? Mereka ajarkan kami taat hukum, tapi kontoh di atas lentur, dipelintir, dibungkus parfum. Pasal dibaca setengah yang memberatkan rakyat, ditegakkan yang menyentuh elit langsung melemah. Kami lihat sidang berita singkat, kasus besar menguap pelan, hilang dari sorotan publik yang cepat lupa dan penat. Sementara korban bertahan dengan sisa menunggu keadilan yang selalu datang terlambat. Kalau datang sama sekali bisa jadi cuma wacana. Serakah ini sistemik bukan insa, dan dirawat regulasi, dilindungi prosedur yang dingin. Kalau aturan bisa dibeli, tak heran izin berubah jadi senjata paling sunyi. Hey! Serakah berizin, dicetak rapi, kerusakan disapu kata sesuai regulasi. Serakah berizin, kata tak sejarahnya, bukan siapa untungnya, tapi siapa yang menanggung akibatnya. Kami rap bukan anti usaha, kami anti kuasa tanpa empati dan nurani yang dijual murah tanpa rasa. Karena pembangunan tanpa manusia cuma mesin besar yang melindas pelara tanpa suara. Kalau lirik ini terasa terlalu keras, ketidakadilan lama taruh oleh bahasa sopan dan nalas. Kami tak minta dunia berhenti, kami minta izin disertai tanggungjawab keberani untuk koreksi. Karena saat serakah punya stempel resmi, negeri ini terluka tapi dipaksa senyum di laporan akhir sesi. Dan ketika arsip dibuka suatu hari nanti, yang tertulis jelas kejahatan paling rapi adalah yang diberi izin sendiri. Serakah berizin, Legal tak selalu adil. serakah berizin. Kami ingat, kami catat, kami tak akan diam. Yeah. Ada yang kenyang berkali-kali, ada yang lapar berkepanjangan. Masalahnya bukan makanan, tapi perut yang tak pernah kenal cukup. Perut tak pernah penuh, meski meja melimpah. Makan dari keringat, orang masih minta tambah. Pidato soal cukup, tapi tangan terus nyapu. Yang diambil bukan sekadar porsi, tapi masa depan satu kampung. Kami hitung hari, mereka hitung laba. Kami timbang beras, mereka timbang kuasa. Setiap anggaran turun, selalu bekor di jalan. Aneh yang boker cuma ke atas ke bawah, selalu pengetatan. Kenyang bikin lupa rasanya lapar, empuk bikin lupa jalan retak dan pasar yang sekarat. Kata efisiensi jadi senjata, dipakai buat motong hak, bukan potong kerakusan yang nyata. Perut tak pernah penuh, rakus tak pernah capek, disuapi janji masih minta paket. Perut tak pernah penuh, dengar baik-baik, yang lapar disuruh sabar, yang kenyang minta lah. Perut tak pernah penuh, rakus tak pernah capek, disuapi janji masih minta paket. Perut tak pernah penuh, dengar baik-baik, yang lapar disuruh sabar, yang kenyang minta lah. Kami lihat porsi makin kecil di bawah, sementara jamuan di atas makin megah. Menu berubah jadi angka di tabel, kalau tak menguntungkan manusia jadi variabel. Mereka bilang cukup, sudah banyak, tapi gaya hidup bicara lebih jujur dari kata-kata yang retak. Jam mahor berkilau, mobil ganti warna, sementara kami diajari ikhlas, seolah ikhlas bisa bayar biaya.
Perut ini bukan cuma organ, ini simbol kerakusan yang dirawat sistemik dan organik. Kalau satu kenyang tapi 10 kelaparan, itu bukan takdir, itu desain yang sengaja dibiarkan. Perut tak pernah penuh, mata tertutup, jeritan jadi angka lalu dikubur di laporan. Perut tak pernah penuh, sejarah mencatat bukan siapa makan paling banyak, tapi siapa yang paling cepat pada rata. Perut tak pernah penuh, mata tertutup, jeritan jadi angka lalu dikubur di laporan penutup. Perut tak pernah penuh, sejarah mencatat bukan siapa makan paling banyak, tapi siapa yang paling cepat lupa daratan. Ini bukan iri, ini muak. Karena kerakusan yang dirayakan selalu menuntut korban paling lemah. Mereka ajarkan kami hemat dan tahan, sementara kontoh di atas pesta tiap kesempatan. Kata prioritas diputar arah, yang penting diselamatkan, yang perlu dibiarkan pasrah. Evaluasi datang setelah kamera pergi, masalah disimpan sampai publik bosan dan sepi. Sementara perut tetap minta jatah, tak pernah puas meski sudah merampas separuh. Kami hafal pola ambil, bungkus tulang lupa, dan kalau ditanya jawabnya klise. Semua sesuai aturan padahal nurani sudah habis. Perut tak pernah penuh, jangan kira aman. Ingatan rakyat panjang, waktu tak bisa dikunyah pelan. Perut tak pernah penuh, catat ini jelas. Seberlebihan hari ini adalah kekurangan kami yang kau rampas. Perut tak pernah penuh, jangan kira aman. Ingatan rakyat panjang, waktu tak bisa dikunyah pelan. Perut tak pernah penuh, catat ini jelas. Yang berlebihan hari ini adalah kekurangan kami yang kau rampas. Kami rap bukan buat drama sesaat, kami rap buat tarsip agar lupa tak sempat. Setiap berjadi cermin menunjukkan siapa yang makan berlebihan dan siapa yang disuruh tahan angin. Kalau lirik ini terasa terlalu keras, ingat ketidakadilan lama tak runtuh oleh bahasa halus dan batas. Kami tak minta meja dibalik, kami minta porsi adil dan tanggung jawab yang beretik. Karena saat perut jadi pusat keputusan, keadilan berubah jadi sisa hidangan. Dan ketika hari ini ditutup, yang akan ditanya nanti, kenapa ada yang tak pernah kenyang sementara banyak yang tak pernah cukup. Perut tak pernah penuh, cukup itu ada. Perut tak pernah penuh, rakyat ingat, rakyat bicara. Perut tak pernah penuh, cukup itu ada. Perut tak pernah penuh, rakyat ingat, rakyat bicara. Ya, bukan kerajaan kuno, tapi setoran masih jalan. Ganti baju, ganti istilah, upeti tetap dipertahankan. Upeti modern, rapi berlabel, lewat rekening proposal dan meja yang stabil. Tak ada genderang, tak ada tombak, cuma kontrak panjang yang pelan-pelan mengikat. Mereka bilang biaya koordinasi, kami dengar bayar supaya urusan steril dari empati. Yang tak setor dianggap pengganggu, akses ditutup, pintu dikunci, usaha dilumpuhkan satu persatu. Kami kerja siang malam ngejar napas, mereka duduk di atas aliran. Tarif persen tak belas, setiap proyek punya harga sunyi. Tak tercatat di papan, tapi wajib dipenuhi. Upeti modern, jangan pura-pura buta. Ini bukan budaya, ini penindasan yang dipelihara. Sistemik dan tenang, yang bayar melaju, yang jujur dipinggirkan pelan. Kami lihat proposal tebal, senyum tipis, pertemuan singkat, hasilnya deal. Praktis kalau kau tak paham kode dan bahasa, bisnismu macam izinmu dibikin sengaja. Terasa susah, mereka bilang aturan main, padahal mainnya curang sejak awal dibagi peran. Yang gak dapat jalan tol yang jauh disuruh sabar lewat jalan berlubang, berdebu dan berupeti. Ini bukan sekadar ruang, ini soal kuasa yang diperas dari ketergantungan. Ketika keadilan jadi layanan premium, tak heran kepercayaan publik untuk perlahan pelan tapi konsisten. Upeti modern, upeti modern. Legal di permukaan, semua harus setor. Di mana adil? Kalau akses ditukar amplop, siapa yang kalian lindungi sebenarnya?
rakyat atau lingkaran elit. Mereka ajarkan kami patuh prosedur, sementara konto di atas lentur. Dipelintir kabur, kata transparansi jadi slogan. Dibaca besar, dipraktikan kecil di ruangan. Audit datang, data dirapikan, yang tajam ditumpulkan, yang jagal dikecilkan. Kalau ketahuan kambing hitam disiapkan, aktor utama tetap aman. Itu seni palihan. Upet ini merusak ekosistem, yang bertahan bukan yang terbaik, tapi yang paling siap nyetor sistem. Inovasi mati sebelum tumbuh, karena aku dikunci oleh gerbang sunyi bernama hubungan. Upet di modern, upet di modern. Sejarah mencatat bukan cuma kerugian, tapi mimpi yang disikat. Upet di modern, jangan kira abadi. Ingatan rakyat panjang dan waktu tak bisa disuap pakai komisi. Kami rap bukan anti usaha, kami anti pemalakan rapi bertata kelola. Karena negara tanpa integritas, jadi pasar gelap yang dipoles dengan etika tipis-tipis dan cita kelas atas. Kalau lirik ini terasa terlalu keras, hingga penyakit lama tak sembuh oleh bahasa halus dan alas. Kami tak minta tahta runtuh, kami minta akses adil, aturan tegas dan keberani memutus lingkaran busuk. Satu peti jadi kebiasaan, hukum kehilangan gigi, keadilan kehilangan arah. Dan ketika generasi bertanya kenapa susah maju, jawabannya ada di setoran sunyi yang kalian wariskan diam-diam itu. Upet di modern, Putuskan. upet di modern. Upet di modern. Ya, kata-kata mereka mahal, bukan karena jujur, tapi karena selalu laku. Lidah emas, kalimat licin, janji dibentuk indah, niatnya diselipin. Di mimbar suara bergetar penuh empati, turun panggung empati mati, diganti kalkulasi. Mereka jual harapan persuku kata, kami beli karena percaya, itu dosa kami yang pertama. Retorika diracik seperti parfum mahal, menutupi bau busuk keputusan yang banal. Kata rakyat dipakai pembuka pidato, tapi ditutup rapat di klausul terakhir dokumen rahasia. Lidah mereka emas, telinga kami luka, karena manis berlebihan sering racun yang paling cepat bekerja. Lidah emas, janji berkilau, masuk ke telinga, keluar jadi luka baru. Lidah emas, jangan tertipu lagi, yang mahal itu kata, yang murah itu janji. Lidah emas, Kami dengar stabil, aman, terkendali. Kenyataannya rapuh timpang dan dikunci rapat oleh segel elit. Mereka debat diksi, kami debat nasi, karena hidup tak kenyang oleh retorika yang rapi. Konferensi pers penuh senyum, pertanyaan tajam dibungkus, dijawab kabur, habis itu diumumkan selesai. Kalau fakta tak mendukung narasi, fakta disingkirkan, narasi dipoles. Itu strategi lidah emas, bikin salah jadi wajar, bikin gagal terdengar pintar. Evaluasi penyesuaian ke depan, kata-kata aman buat menunda tanggung jawab tanpa rasa bersalah. lidah emas, suara memikat, kebenaran dipotong agar nyaman didengar rakyat. Lidah emas, ingatkan diri, kalau terlalu manis biasanya ada yang disembunyikan di balik gigi. Ini bukan soal pintar bicara, ini soal jujur bekerja. Karena lidah yang terlalu mulus sering menutup tangan yang kotor. Mereka ajarkan kami santun dan tenang, sementara kebijakan jatuh tanpa pertimbangan. Kata proses dipakai berulang biar waktu menghapus marah, bukan menyelesaikan masalah. Kami hafal pola tanya jawab, pertanyaan tajam dibelokkan, dijawab normatif lalu ditutup rapat. Kalau ditekan keluarlah metafora, bukan solusi, cuma kata-kata berputar tanpa arah. Lidah emas ini sistemik, dirawat kamera, dilindungi panggung politik yang jujur terdengar
kasar, yang licik terdengar dewasa. Itu pembalikan nilai yang paling fatal. Lidah emas, jangan salah paham. Kami bukan anti kata, kami anti dusta yang disamarkan. Lidah emas, catat sejarahnya. Bukan siapa paling fasih, tapi siapa yang berani menepati ucapannya. Kami rap bukan buat adu retorika, kami rap buat bongkar jarak antara kata dan realitas. Setiap bar jadi penguji janji, apakah berdiri di tanah atau melayang di langit opini. Kalau lirik ini terasa terlalu keras, ingat kebohongan lama tak runtuh oleh bahasa halus dan kelas. Kami tak minta semua sempurna, kami minta konsistensi, kata sejalan dengan kerja nyata. Karena saat lidah lebih mahal dari tindakan. Geri ini tersesat di pameran, dan ketika lampu padam panggung dibongkar, yang tertinggal cuma dam pertanyaan, mana janji yang benar-benar dibayar. Lidah emas, Lidah emas, lidah emas. buktikan kata. Lidah emas, lidah emas. Setiap tahta butuh cerita, dan terlalu sering ceritanya ditulis pakai nama orang lain. Tahta dan tumbal, dua sisi koin. Yang di atas bersinar, yang di bawah jadi korban poin. Kursi dipertahankan pakai janji dan taktik. Kalau goyah sedikit selalu ada yang dikorbankan publik. Mereka bilang demi stabilitas, kami dengar sirene saat hidup dipangkas. Setiap krisis datang bukan buat disembuhkan, tapi dipakai alasan. Siapa lagi yang bisa disingkirkan? Tumbal dipilih dari yang tak punya nama, tak punya kamera, tak punya kuasa. Yang penting narasi aman. Kalau perlu korban asal bukan lingkaran. Tahta dan tumbal, pola lama. Yang di atas aman, yang di bawah luka. Tahta dan tumbal, dengar gema. Kursi dijaga, nyawa jadi harga. Kami lihat keputusan jatuh cepat, tanpa menatap wajah yang bakal terseret. Mereka sebut efek samping, padahal itu hidup, bukan angka di lembar briefing. Kalau gagal kambing hitam disiapkan, nama kecil dilempar, nama besar diselamatkan. Konferensi pers digelar rapi, maaf diucap singkat lalu lanjut lagi tanpa koreksi. Tahta tak pernah mau salah, yang salah selalu situasi, sistem atau oknum belaka. Padahal semua tahu alurnya, siapa ambil untung, siapa disuruh terima. Tahta dan tumbal, jangan heran kalau kepercayaan mati perlahan. Tahta dan tumbal, catat ini, yang dikorbankan hari ini adalah utang sejarah esok hari. Ini bukan kebetulan, ini pola. Karena kekuasaan yang takut jatuh selalu cari badan lain buat dijatuhkan duluan. Mereka ajarkan kami sabar dan dewasa, sementara keputusan lahir tanpa empati dan rasa. Kata pengorbanan dipakai berulang, tapi selalu dari kami, kan dari yang pegang kendali dan menang. Kami hafal urutan, masalah muncul, korban ditunjuk, isu ditutup cepat-cepat. Kan yang bersuara dicap provokator, yang diam dipuji bijak. Itulah cara membungkam protes dengan sopan dan terstruktur. Tata berdiri di atas sunyi, karena jeritan dipotong sebelum jadi bukti. Kalau kebenaran mengganggu kursi, lebih mudah mengorbankan manusia daripada melepas kuasa sendiri. Tahta dan tumbal, jangan kira abadi. Ingatan rakyat panjang, waktu tak bisa dibeli. Tahta dan tumbal, kami lihat jelas, siapa dilindungi, siapa diremukan tanpa belas. Kami rap bukan buat drama murahan,
Kami rap buat bongkar mekanisme pengorbanan. Setiap bar jadi saksi bahwa sistem rakus selalu minta darah sunyi. Kalau lirik ini terdengar terlalu keras, ingat luka lama tak sembuh oleh bahasa halus dan narasi kelas. Kami tak minta tahta runtuh dengan api, kami minta tanggung jawab. Berani akui, berani koreksi, berani berhenti mengorbankan yang tak bersalah lagi. Karena saat kekuasaan butuh tumbal agar berdiri. Negeri ini dibangun di atas ketidakadilan yang rapi. Dan ketika sejarah dibuka ulang, yang tertulis bukan kejayaan tapi daftar panjang nama yang dikorbankan. Tahta dan tumbal, kami ingat. Kami ingat. Tahta dan tumbal, tak lagi diam. Flow Nusantara, semua punya harga katanya. Tapi dengar baik-baik, kalau nurani ikut dijual, apa yang masih tersisa? Harga nurani terpampang di etalase, bisa ditawar, dicicil, dibungkus pakai frasa. Situasi dulu bicara ideal, sekarang bicara peluang. Begitu angka naik, prinsip langsung tumbang. Mereka bilang realistis, kami bilang menyerah. Karena realistis seperti mereka diam, patuh dan pasrah. Kebenaran ditimbang pakai saldo, kalau tak menguntungkan dibuang pelan lewat pintu belakang kantor. Kami lihat mata berubah dingin saat keputusan lebih setia pada angka daripada manusia. Di sini satu tanda tangan, satu harga disepakati. Bukan cuma proyek tapi nuraniku dilelang hari ini. Harga nurani, berapa nilainya? Kalau suara hati kalah sama rupiah dan kuasa. Harga nurani, catat jelas, yang dijual hari ini jadi luka panjang yang tak pernah lunas. Kami dengar kata kompromi, jalan tengah, padahal tengahnya selalu mengarah ke atas, ke yang sudah punya segalanya. Yang di bawah disuruh mengerti bahwa keadilan punya tarif tinggi. Mereka pakai jas bicara etika, sementara di belakang layar transaksi berjalan tanpa rasa. Kalau salah kecil kami dihukum cepat, kalau salah besar dibungkus istilah kesepakatan dan dilupakan tepat. Harga nurani bikin suara lirih yang jujur terdengar naif, yang licik dibilang lihai dan strategis. Dunia dibalik tanpa rasa malu, integras dianggap beban, pengkhianatan jadi elu. Harga nurani, jangan pura-pura, kami lihat jelas siapa menjual dan siapa menanggung akibatnya. Harga nurani, dengar gema, keheningan hari ini adalah teriakan esok yang tak bisa kau redam selamanya. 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 Ini bukan soal miskin atau kaya, ini soal berani atau tidak. Karena saat nurani dijual, semua keputusan kehilangan arah. Mereka ajarkan kami jujur sejak kecil, tapi kontoh di atas justru lihai mengelak sambil tersenyum tipis. Kata kepentingan dijadikan tameng untuk menabrak nilai tanpa terlihat bengis. Kami hafaz kemana masalah muncul, harga ditentukan, sunyi diciptakan. Yang bertanya dicap berisik, yang patut dapat kusi. Itulah cara sistem merekrut pengkhianatan publik. Harga nurani ini menular, satu menjual, yang lain ikut belajar. Kalau semua ikut harga pasar, tak ada lagi kompas, yang ada cuma arah ke kas besar. Harga nurani, jangan kira murah, dibayarnya pakai masa depan yang patah dan sejarah yang luka. Harga nurani, ingat pesan ini, uang habis kuasa runtuh, catatan dosa tetap tinggal di sini. Kami rap bukan buat ceramah kosong, kami rap buat menolak normalisasi pengkhianatan yang dipoles dan dipromosikan. Setiap bar jadi alarm bahwa nurani bukan komoditas yang boleh ditukar nyaman. Kalau lirik ini terasa terlalu keras, kebohongan amat tak untuk oleh bahasa halus dan kelas. Kami tak minta semua jadi suci, kami minta satu hal langkah, keberanian dan berkat, tidak pada transaksi kotor yang merusak diri sendiri. Karena saat harga nurani disepakati, negeri ini berjalan tanpa hati. Dan ketika generasi bertanya kenapa begini, jawabannya sederhana dan pahit. Karena terlalu banyak yang tahu salah tapi memilih dibayar untuk diam hari ini. Harga nurani tak untuk dijual. Harga nurani, kami ingat, kami lawan lupa.
Yeah. Ada yang berdiri tinggi, bukan karena hebat, tapi karena berdiri di atas punggung orang banyak. Yeah. Di atas rakyat mereka bangun menara, pondasinya keringat, air mata dan suara yang dipaksa reda. Pidato tentang amanah dan pengabdian, tapi kebijakan turun kayak palu tanpa pertimbangan. Mereka melayang di lantai kaca, kami di bawah menada dampak pecahan. Jatuh kepala setiap keputusan demi kepentingan umum. Aneh, umumnya selalu sama, kami lagi yang ditumbalkan pelan-pelan. Tangan ke batas dijaga rapat, tak sedih kunci hati diputar yang dekat melaju cepat. Kami disuruh percaya dan sabar, sementara jarak makin lebar, harga makin liar, hidup makin keras. Di atas rakyat, mereka bersandar, mengatur nasib, tak menatap wajah. Di atas rakyat, dengar baik-baik, kalau kau lupa piakanmu jatuh itu pasti. Di atas rakyat, kami lihat rapat tertutup, agenda rapi, nama rakyat disebut pembuka, lalu hilang diisi, angka disusun dan di layar besar. Tapi hidup kami tak pernah muat di grafik dan pilar. Mereka bilang tumbuh naik stabil, tapi stabil buat siapa kalau yang rapuh makin kecil. Yang kau dikasih bantalan, yang lemah disuruh tahan banting. Itu bukan kebiakan, itu pengabaian. Di atas rakyat, hukum terasa lentur. Kalau kau punya akses, pasal bisa dibengkokkan halus dan makmur. Kami yang salah sedikit langsung dihantam, mereka salah besar disebut oknum, lalu diselamatkan. Di atas rakyat, menutup telinga, jeritan dianggap bising, bukan peringatan nyata. Di atas rakyat, sejarah mencatat, bukan jabatanmu tapi luka yang kau ciptakan. Di atas rakyat, ini bukan kebencian, ini peringatan. Karena kekuasaan tanpa empati selalu jatuh menimpa yang paling bawah duluan. Mereka jajan, kami tertib dan dewasa, sementara konto di atas abai rasa. Kata proses jadi penunda sakti, menunggu marah jadi lelah jadi sunyi. Kami hafal polanya, itu muncul narasi dibungkus waktu diseret publik. Lupa yang bersuara dicap provokator, yang diam dipuji bijak. Itulah cara membunuh kritik dengan sopan dan terstruktur. Di atas rakyat, tanggung jawab menguap, kesalahan diwariskan ke generasi berikut. Maaf, mereka pindah kursi, ganti posisi, dampaknya tinggal menempeli hidup kami yang tak pernah diberi opsi. Di atas rakyat, jangan kira abadi, ingatan kami panjang, waktu tak bisa dibeli. Di atas rakyat, catat ini jelas, yang kau injak hari ini akan bangkit menagih dengan ingatan yang keras. Kami rap bukan buat drama panggung, kami rap buat dongkar jarak antara kuasa dan kampung. Setiap bar jadi pengingat bahwa mandat titipan, bukan hak buat menginjak. Kalau lira ini terasa terlalu keras, ingat ketidakadilan lama teruntuh oleh bahasa halus dan kelas. Kami tak minta tahta digulingkan, kami minta satu hal mendasar, dengar, libatkan dan berhenti berdiri di atas rakyat. Karena saat pemimpin pilu piiakan, negeri ini berjalan pincang caranya kehilangan. Dan ketika hari ini ditutup, pertanyaannya sederhana tapi berat, kau memimpin bersama rakyat atau di atas rakyat? Ya, tangan di kitab, mata ke kamera, nama Tuhan disebut, tapi kebenaran ditinggal di belakang meja. Janji di atas Tuhan, suara bergetar dibuat-buat, sumpah diucap lantang, niat disembunyikan rapat, kitab jadi properti, iman jadi alat. Begitu kursi aman, doa ditukar dengan target. Kami dengar kata suci dipakai legitimasi untuk nutup keputusan kotor yang minim empati.
Nama Tuhan diulang biar publik tenang. Sementara di bawah meja deal berjalan senyap dan terang. Tangan kanan bersumpah setia, tangan kiri hitung margin dan peta kuasa. Kalau iman dipakai buat tameng, dusta terasa halal. Itu pengkhianatan paling bengis yang rapi dan dingin. Janji di atas Tuhan, jangan mainkan iman. Kalau sumpah jadi komoditas, kepercayaan pasti tumbang. Janji di atas Tuhan, dengar peringatan. Nama suci tak bisa menutup jejak pengkhianatan. Kami lihat mimbar berubah jadi panggung. Retorika religius dipoles biar kebijakan tampak agung. Ayat dikutip selektif, konteks dipotong. Yang tak sejalan dicap sesat cara lama buat membukam yang kritis dan jujur. Mereka bilang ini amanah, tapi amanah versi mereka. Patuh diam pasrah kalau ditanya hasil jawabnya doa. Seolah doa pengganti kerja nyata dan tanggung jawab yang nyata. Janji di atas Tuhan jadi perisai biar kritik mental. Faktor singkir nurani tergadai. Kami tak anti iman, kami anti manipulasi. Karena iman yang diperdagangkan melahirkan luka yang sistemik. Janji di atas Tuhan, stop sandiwara. Kesalehan palsu tak menebus dampaknya. Janji di atas Tuhan, catat sejarah. Yang kau sumpahkan hari ini akan menagih besok dengan luka yang parah. Iman itu kompas, bukan stempel. Kalau sumpah cuma hiasan, yang hancur pertama adalah kepercayaan, dan itu fatal. Mereka ajarkan kami jujur sejak kecil, tapi kontoh di atas lihai memelintir sambil tersenyum tipis. Kata takdir dipakai menutup gagal, padahal gagal lahir dari pilihan yang disengaja dan banal. Kami hafal polanya, sumpah diucap, kuasa diraih, janji dilipat, isu diseret, waktu publik lelah. Yang bersuara dicap kurang iman, padahal iman justru menuntut adil, bukan tunduk pada kebohongan yang dimaklumi ramai-ramai. Janji di atas Tuhan bukan mainan, karena sumpah itu ikatan, bukan slogan kampanye murahan. Kalau iman dipakai buat menguasai, jangan heran nilai runtuh, kepercayaan mati. Janji di atas Tuhan, jangan salah paham. Kami bukan benci doa, kami benci dusta yang disamar. Janji di atas Tuhan, ingat pesan ini. Nama suci tak pernah jadi tameng untuk lari dari tanggung jawab hari ini. Hari ini, hari ini, hari ini, tanggung jawab hari ini. Hari ini, kali ini. Kami rap bukan buat menghina keyakinan, kami rap buat melindungi iman dari eksploitasi kekuasaan. Setiap bar jadi pengingat keras bahwa sumpah itu berat, tak bisa dibayar dengan citra dan kelas. Kalau lirik ini terasa terlalu agresif, ingat penistaan nilai tak bisa ditegur dengan bahasa pasif. Kami tak minta semua suci, kami minta konsistensi. Kata sejalan dengan kerja, iman sejalan dengan adil dan empati. Karena saat janji di atas Tuhan dilanggar terang-terangan, negeri ini kehilangan kompas, bukan cuma kepercayaan. Dan ketika hari ditutup yang tersisa satu tanya, siapa yang berani menepati sumpahnya tanpa menjual nama Tuhan lagi? Janji di atas, janji di atas, buktikan. Janji di atas, buktikan. Janji di atas Tuhan, tanggung jawab. Ya, katanya republik, tapi mental masih kerajaan. Mahkota diganti jas, rakyat tetap jongos dalam tatanan. Politik feodalisme, tahta tak pernah runtuh, cuma ganti simbol, pola lama tetap utuh. Nama besar di
diwariskan, kursi dijaga silsilah. Prestasi kalah cepat sama marga dan gelar yang diwara. Kami disuruh hormat tanpa tanya, kritik dianggap durhaka. Beda pendapat dicap lancang, tak tahu tata kekuasaan turun-temurun kayak pusaka. Rakyat cuma figuran di cerita megah yang tak pernah mereka tulis bahasanya. Mereka minta loyalitas, bukan akuntabilitas. Tepuk tangan lebih penting dari kualitas. Yang dekat naik cepat, yang mampu disingkirkan merit dibungkam, kompetensi dikorbankan. Politik feodalisme, tunduk dan diam yang berdiri tinggi, alergi pada pertanyaan. Politik feodalisme, dengar gema negeri tak maju kalau kuasa diwariskan tanpa rasa. Kami lihat budaya asal bapak senang, keputusan dibentuk buat jaga lingkaran, bukan kepentingan lapangan. Etika jadi hiasan dinding, saat kepentingan keluarga masuk ruangan, prinsip langsung menyusut dan meringis. Mereka bilang tradisi, kami bilang stagnasi, karena tradisi dipakai buat nutup akses dan inovasi. Rakyat diminta sabar sementara waktu habis buat merawat ego yang tak pernah lapar kekuasaan. Di balik meja bahasa penuh basa-basi, di depan kamera senyum rapi janji basi. Politik jadi panggung upacara, isinya penghormatan palsu, bukan kerja nyata. Politik feodalisme, naik karena nama, bukan karena kerja, bukan karena dampak nyata. Politik feodalisme, kata ini jelas, kalau kuasa tak diuji keadilan pasti terhempas. Ini bukan soal sopan, ini soal adil. Kalau hormat dipaksa, itu bukan etika, itu penindasan yang dibungkus halilintar sunyi. Kami hafal hierarkinya, yang di atas tak boleh disentuh, yang di bawah tak boleh bersuara. Pertanyaan dianggap serangan, transparansi dibilang ancaman. Feodalisme modern pakai istilah keren, koordinasi arahan kebijakan strategis padahal satu arah dan kebal evaluasi. Yang berani beda dilabelitas setia, padahal setia sejati itu pada rakyat, bukan pada dinasti dan euforia. Anak kemas dilindungi, kesalahan dimaafkan cepat, asal satu lingkaran keluarga yang tak punya patron jatuh sendiri. Hukum terasa tegas ke bawah, lentur ke atas, itu pola lama yang diulang rapi. Politik feodalisme, bangun tembok tinggi, akses ditutup, harapan dipersempit hari demi hari. Ingatkan kami, tak ada kemajuan tanpa keberanian memutus rantai hierarki. Kami rap bukan buat kurang ajar, kami rap buat bongkar budaya yang bikin negeri jalan di tempat dan lapar. Hormat itu lahir dari kinerja, bukan dari sisilah, bukan dari kursi yang dijaga paksa. Kalau lirik ini terasa terlalu keras, ingat ketidakadilan lama tak runtuh oleh bahasa halus dan kelas. Kami tak anti pemimpin, kami anti sistem yang mematikan potensi demi melanggengkan dinasti dan kepentingan sempit yang klinis. Politik feodalisme bikin masa depan sempit, talenta kabur, mimpi kempis. Kalau kuasa terus diwariskan tanpa uji, negeri ini berputar di lingkaran lama, maju dikata mundur direalisasi. Putus rantainya, buka aksesnya.